Sathi khan, moi laga YouTube to hotai sai ase ba to. Morom pra nasai na kon kon thaki ase sabi de. Moi apni khan ke dimag eneka bhal bhal dibo. Dunia te na, manu la life te na, khushi ba thakibi. Sabi, khushi hoina thakise koile to, hat theng khan bi sabi to. Eneka mustu mustu dikhise. Aro pet bi sabi to, eneka mustu hoina pet bi sabi to. Mon dukh kurile na, eko pabole bi nohoi, mon dukh nokuribi. Aro tension bishi nolobi. Tension loi kena ki kuribo? Dunia te kiman life thakibo? Kali moribo na aji moribo, kun bi najane to na. Hoi na nohoi? Kali moribo na aji moribo, kun bi najane to. Bishi life thakile bi 110, 110 he thakibo to. To tate apni la years, moi la years kiman minus jai na ase, etia kiman balance ase? Tension nokuribi. Iman future nimite bhabna kuri kuri na, etu matha biya hoi jabo. Etu matha bomb nisna phati jabo. Etu pa tension nokuribi. Khushi pa thakibi. Life te na, khushi pa thakile tu sabi. Sabi. Taket ase na energy. Sabi. Khushi pa thakibi life to. Sathi khan, apni khan ke ekta kobo. Life te na, olop khushi hoi kena thakibole mon ase koile to na, olop bachelor life na, youngs life te, single life te thakibi na, hoi na nohoi? Aro jaldi shadi kurise koile na, eneka tension ase de life to. Shadi kura la life to na, sobse bekar ase, bekar biya ase. Shadi kura life to na, shadi kuriboi lage, nokuribi koa, nokuribi. Hoile iman taratari nokuribi. Apni etia ama ase to, baba ase to, kokai ase to, bhai ase to, olop khushi pa thakibi na life to. Olop khushi pa thakibi na, kile iman jaldi shadi kuri ase? Shadi kura to na, dunia te na last option ase, last option, upai nathaka laga na, etia to dunia te khatam ase na. Shadi kura laga dukh to apni khan to nubuji. Bishi manu khan pa, moi to bhal pa buji nai ase. Shadi kura la life to easy nohoi to. Bishi dukh ase to. Kiman bi ek din te iman, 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 poisa lakh lakh bi pabi, thousand, thousand bi pabi. Shadi kura la family life to na bishi dukh ase to. Asani nohoi. Shadi nokuribi koa nohoi, shadi kuribi hoile bi olop life to na enjoy kuri na thakibi. Olop life to khushi pa thakibi. Aro nasa chis ekko nakhabi, economic thakibi. Mutu, sutu, sika, iman sob khai nathakibi, nakhabi. Bhal chis khabi, fruit khabi, bhal bhal, etu juice khabi na. Shadi kura la life to na bishi dukh ase to. Moi ekta kobo de, shadi kura la life to kiman dukh ase, kiman dukh pai sabi. Ekta cylinder bukhi ne beraile to rasta te kiman dukh pai. Ek 25 jawan bukhi ne beraile kiman dukh pai sabi. Shadi kura la life to sabi. Moi ekta cylinder bukhi ne dekhai dibo. Sabi, sabi. Etu cylinder bukhi ne bera to rasta te kiman dukh pai jane? Dikhise na dikha nai? Sabi to, etu cylinder bukhi ne bera to kiman rasta te dukh pai. Etu nisna life ase. Bujise na buja nai? Ekta jawan 25 kg bukhi ne bera rasta te kiman dukh pai. Cylinder etu bukhi ne bera to kiman dukh pai. Etu nisna ase life to. Etu pa jaldi shadi nokuribi. Shadi kurile bi na, bhal pa bhabna kuri ne shadi kuribi. Iman jaldi shadi kurile life to enjoy kineka thakibo? Bacha dangor hobo. Bacha la dimag alag, apni la dimag alag, maiki la dimag alag, kot khushi pabo? Etu pa na, khushi thakibole olop time bachelor life thakibi de, koine etu koi dise. Thank you.